Helo, shwmai a chroeso i'r ardd. Ydym o dwi, ac yn ei fideo ni heddi, ni mynd i ganolbwyntio ar shwt allwn ni ddiogelu'n planhigion ni yn erbyn creaduriaid bach yr ardd, ond hynny mewn modd sydd yn gyfeillgar i natur. Mae yna 3 chreadur yng Nghymru sydd yn effeithio ar ein gerddi ni fwyaf. Y gwlithod a'r malwod, yr adar, y lindys a'r pilipalod. Ond, chi'n be, maen nhw'n bwysig iawn i'r ardd hefyd, achos mae malwod ni hunain yn dda iawn i gompostio hen blanhigion. Mae'r adar yn bwysig i reoli poblogaethau anifeiliaid gwahanol oddi fewn i'r ardd. A mae'r lindys a'r pilipalod hefyd yn dyngedfennol i beillio'r planhigion. Ond eto, mae rhaid i ni ddiogelu'n planhigion ni yn erbyn y creaduriaid hyn. Felly, shwt allwn ni wneud hynny mewn modd sy'n gyfeillgar iawn iddynt, ond hefyd sydd yn golygu bod ni'n hapus ac yn gallu tyfu cnydau yn ein gerddi ni heb fawr o drafferth. Mwyn diogelu'n planhigion ni yn erbyn gwlithod y malwod, mae yna sawl peth allwn ni wneud. Un o'r pethau dwi'n hoffi gwneud ydy cyfaill blannu neu companion planting, sydd fan hyn dwi'n plannu melyn mair Ffrenig yn erbyn y ffa dringo, achos mae'r melyn mair yn tynnu'r gwlithod a'r malwod yn hytrach na'r ffa Ffrenig. Felly mae hynny'n golygu chi'n cael chydig o liw yn yr ardd, ond chi hefyd yn derbyn mae'n bosib bydd y malwod yn bwyta'r planhigion hyn, ond nid ar drail y ffa dringo. Un peth arall allwch chi wneud yn yr ardd i ddiogelu'ch planhigion yw defnyddio plisgyn wy, fel dwi'n gwneud fan hyn. Mae'r plisgyn wy yn finiog sy'n golygu nad yw'r gwlithod na'r malwod yn hoffi teithio drosto, ac mae hwn hefyd wedyn yn gallu diogelu'r planhigion. Mantais arall i hwn wrth gwrs yw mae yna galsium yn y plisgyn wy sydd hefyd yn bwydo'r planhigion. Un peth arall allwch chi wneud, a dwi 'di bod yn arbrofi gyda hwn eleni, yw i osod gorchydd o wlân o amgylch y planhigyn, achos yn ôl pob tebyg, dyw gwlithod na malwod ddim yn hoffi teithio ar wyneb y gwlân chwaith. Creadur bach arall sy'n creu problem yn yr ardd yw'r adar, ac un o'r pethau allwch chi wneud i ddiogelu'ch planhigion yn erbyn yr adar yw i godi rhwydi dros y ffrwythau neu unrhyw blanhigyn mae adar yn mwynhau, jyst dros gyfnod byr i sicrhau bod nhw'n cael cyfnod i dyfu heb bod yr adar yn ymyrryd arnyn nhw. Enghraifft arall dwi fan hyn yw defnyddio rhwydi ar draws y pys mwyn atal yr adar rhag bwyta'r pys pan wy'n eu hau nhw. Mae'r lindys a'r pilipalod hefyd yn gallu bod yn broblem yn yr ardd, yn enwedig gyda'r bresych, ond mae yna bethau allwn ni wneud i ddiogelu'r bresych heb niweidio'r lindys hefyd. Un peth allwn ni wneud yw i greu sbrei bach organic syml yn defnyddio garlleg, pupur cayenne a dŵr, a defnyddio'r chwistrelliad na wedyn unwaith y bythownos o gwmpas y dail, a mae hynny wedyn yn golygu nad yw'r lindys 'i hunan yn mwynhau blas y dail. Felly dyw e ddim yn effeithio ar y lindys, ond mae fe yn diogelu dail y bresych. Felly shwt mae'n mynd ati i greu chwistrell natur-gyfeillgar ein hun adre? Mae angen 3 chynhwysyn arno ni. Mae angen 1 llwy de o bupur cayenne, 1 llwy de o bwdwr garlleg, a 700 ml o ddŵr cynnes. Gosodwch y cyfan, y pwdwr i gyd oddi fewn i'r dŵr a chymysgwch yn dda gyda llwy. Mae'n helpu os yw'r dŵr hynny'n gynnes i gychwyn achos mae'n helpu i'r gronynau bach ymdoddi i fewn i'r hylif. Gosodwch yr hylif wedyn oddi fewn i botel y mae modd defnyddio i chwistrellu dail y bresych. A fel o'n i'n pwysleisio, nid yw hyn yn niweidio dim ar y lindys, mae ond yn gadael blas cas ar ddail y planhigion. Gallwch chi hefyd ddefnyddio'r hylif hwn ar unrhyw blanhigion o amgylch yr ardd sydd yn dioddef niwed gan lindys. Gallwn ni hefyd blannu miri-mari o amgylch y bresych 'i hunan, eto wrth gyfaill blannu, achos mae hwn yn tynnu'r lindys oddi ar y bresych, achos maen nhw o'r un teulu, a mae'r lindys yn mwynhau'r dail hwn yn fwy na'r bresych. Gallwch chi hefyd ddefnyddio rhwydi fel gyda'r ffrwythau i orchuddio'r bresych 'i hunan mwyn atal y pilipalod rhag dodwy 'u wyau arnyn nhw. A dyna ni newydd blannu melyn mair o amgylch y ffa dringo. A chi'n gwybod,
Ma' 'na gymaint wrth arddio ma' angen i ni gofio wrth ddiogelu byd natur hefyd. Does dim angen i ni arddio mewn ffordd sy'n niweidio natur. Felly dwi'n gobeithio, o ddilyn y cyngor dwi 'di roi yn y fideo hwn heddi, y byddwch chi'n gallu mynd ati i arddio hefyd mewn modd sy'n gyfeillgar i natur. Tan y tro nesa, hwyl am y tro.